creación de la noche. Dios mío, siento demasiada soledad. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Señor mío y Dios mío, mi única y fiel compañía eres tú. Ven, Señor, ven y enséñame a poder hablar contigo. Ven, Señor mío, yo te amo. Me pongo en tus manos, Señor, y en tus manos pongo mi pena. Aquí estoy, una noche más, en la que la soledad se convierte en una constante angustia en mi vida. Cuando un vacío llena mi corazón por esa ausencia que me arrebata la alegría, que me arrebata el gozo y la felicidad, y me hace sentir que estoy solo en el mundo, Señor. Y te pido perdón, porque me conforta el saber que solo tú me acompañas fielmente, Señor, en las alegrías, en las penas, en la adversidad. Una vez más, mi Dios, debo confesarte que la depresión hace de las suyas conmigo. Y aunque a mi alrededor hay una enorme cantidad de personas, sus ruidos y sus palabras no opacan los gritos de mi constante soledad. Señor, porque sé que estás aquí, porque es tu promesa estar en medio de nosotros cuando confiadamente en tu amor nos postramos a clamar a nuestro Padre en oración desde aquí, desde la tierra. Debo confesarte, Señor, en mi profunda angustia y pesar, que se me hace cada vez más difícil comprender mi soledad. Y de verdad, mi Señor, quisiera poner en práctica tu palabra, tus consejos, tu sabiduría. Quisiera poder, como tú, camino al Calvario, Señor, soportar mi cruz con confianza y con resignación. Pero acudo a ti, Señor, mi Cirineo, tú que en medio del dolor y de la angustia nos has prometido ayuda. Aquí estoy. Y no permitas que en la angustia y el dolor sucumba. Siento que me ahogo, Señor. Siento que mi corazón para de momentos, que ni siquiera el aire puedo respirar, oh Dios. Ayúdame tú, amadísimo Señor, a liberarme de este desánimo que siento. Ayúdame a recuperar mis fuerzas perdidas. Ayúdame a salir de esta tiniebla espesa que me sumerge en una soledad. No quiero seguir sintiendo, Señor, esta soledad. Yo sé que tú, mi Dios, me comprendes. Y sé también que has prometido ayuda
esa ayuda. Hoy clamo a ti, mi Dios. Ayúdame, te ruego, por tu inmensa compasión. Atiende mi clamor, Señor. Atiende mi súplica y devuélveme la esperanza. Te pido que con tu compañía y con tu presencia acabe esta soledad, que acabe esta tristeza, porque sé que tu voluntad es hacernos feliz. Y a ti, que supiste, Señor, callar en los momentos más difíciles, que tu presencia, Señor, me dé la fuerza para que en medio de esta tempestad yo pueda confiar, para que a pesar de la tiniebla que me agobia y me envuelve, pueda esperar confiadamente y creer que verdaderamente esa luz brillará de nuevo. Enséñame a ser fuerte como tú lo has sido. Enséñame a ser fuerte como tú esperas de mí, Señor. Bien sabes que soy débil, pero en ti encuentro fuerzas. En ti, Señor, me fortalezco, porque tú eres la fuente de mi fortaleza. Tómame de la mano, amadísimo Jesús. Y a pesar de mi pena, de mi angustia, de mi soledad, de mi tristeza, levántame. Como tú que caíste 3 veces, Señor, camino al Calvario, hoy a ti tiendo mi mano, tómala. Y levántame, Dios, como te pidió Pedro, cuando en plena tempestad, apenas el viento se agitaba, tuvo miedo y empezó a hundirse. Señor, hoy a ti clamo, sálvame, Dios mío, sálvame, Señor, tú puedes, yo creo que tú puedes. Yo creo, amadísimo Jesús, que tienes todo el poder, porque eres mi Dios, eres mi Señor. Ven a mí, Señor, sé mi escudo y mi roca fuerte, mi fortaleza en medio de la penumbra. Sé tú mi amigo en medio de la tristeza y de esta depresión avasallante. Que tu sola presencia me conforte, Señor. Que el Espíritu Santo en mí encienda esa llama del amor que se apaga. Ven, Señor mío, en este momento de vacío. Ven, mi Dios. Yo, indigno pecador, te ruego, no mires mi pecado. Mira mi arrepentimiento, Señor. Heme aquí postrado ante ti. A pesar del tiempo que he vivido apartado de ti, yo, con humildad, mi Señor, con un corazón contrito y una oración llena de confianza en tu poder, en tu omnipotencia, porque creo, mi Dios, que todo lo puedes, porque para ti todo es posible. Y ha sido tu promesa, Señor, cuando nos dijiste, según sea tu fe, así serán las cosas que te sucederán. Y yo con fe a ti clamo, Señor, en medio de mi pena, porque confío en tu palabra. Porque tú has dicho que el cielo y la tierra pasarán, pero tus palabras no pasarán. Y porque creo, Señor, certeramente en esa palabra de vida, cuando nos dices que nada es imposible para quien cree, que todo es posible para quien tiene fe. Oh, mi Dios, fortaléceme en la fe y en la confianza.
Yo, con mi humilde fe, Señor, en ti espero y en ti confío. Y recurro a tu poderosa presencia, porque sé que estás aquí a mi lado para dejarte saber que me encuentro solo, deprimido y pobre de espíritu, Señor. Tú puedes verme. Tú puedes ver mi corazón, pues se siente abatido, acongojado y lleno de dolor, de una angustia, Señor, que me ha robado el deseo de seguir. Ya mis ojos no logran ver esa luz de esperanza que pueda consolarme el alma y hacerme levantar de esta nube gris. Señor, en las horas de la noche, tú puedes ver mis lágrimas y escuchar mi llanto. Tú puedes sentir compasión. Esta terrible agonía en vida, Señor. Ya no quedan fuerzas dentro de mí. Una densa tristeza me agobia. Una tiniebla oscura amenaza adueñarse de mi ser. Oh Dios, no lo permitas. Porque grandes maravillas tú has hecho y sigues haciendo, mi Señor. Y yo, aquí me postro ante ti, suplicante de tu amor y de tu misericordia. Señor mío y Dios mío, quiero sentir en este instante que tu presencia recorre cada gramo de mi existencia. Que tu presencia, Señor, estremece cada parte de este cuerpo y de esta alma, oh Dios altísimo. Espíritu Santo, amor del Padre y del Hijo, inunda mi mente, mi alma, mi corazón y todo lo que soy. Ve llenándome de tu poder, de tu bondad y de todo tu amor. De ese amor que sana, de ese amor que restaura, de ese amor que libera, que renueva y que todo lo puede. Ese amor que eres tú mismo, Señor Dios. Fuerza viva, que da vida, que da gozo y que da paz. Ven a mí, Señor, sé tú mi escudo y sé tú mi roca fuerte. Sé tú mi fortaleza en medio de la penumbra y de esta tristeza. En estas horas de la noche, oscura y silente, Señor, ven y levántame victorioso como venciste la muerte, oh Dios, porque tienes el poder de hacer todo posible. Ven y levanta mi cabeza en alto una vez más, Señor, y devuélveme la alegría y devuélveme el gozo. Y permíteme poder amarme a mí, para entonces poder amar a cuantos me rodean, poder amar a cuantos están esperando de mi amor. Mis hijos, mi familia, mis amigos, o tú mismo, Señor, que sé que me amas. Permíteme corresponder dignamente al amor. Permíteme alegrar los corazones que por mi pena sufren. Confío plenamente, Señor Dios, en que solo tú tienes el poder de animarme, de ayudarme a salir y enfrentar esta dura batalla por mi vida. Creo que puedes. Y mi alma, y mi cuerpo, y mi mente, y mi corazón se regocijan, Señor, porque me estás dejando sentir tu fuerza viva. Muévete en mí, mi Dios, y libérame de todos esos espíritus de tristeza y de soledad y de angustia y de miedo, de desolación y depresión. Ven, poderoso Dios, con la fuerza de tu espíritu, inúndame
y aparta de mi vida, de mi mente, de mi corazón, de mi alma y de mi entorno toda fuerza perversa que intenta, Señor, robarme la alegría y apartarme de ti. Señor, sé que los demonios te conocen, te temen y te obedecen en el nombre de Cristo y por su sangre preciosa. Libérame, oh Dios, libérame y restaura en mí el amor, la confianza, la alegría, la esperanza y el deseo de vivir. Tú que todo lo puedes, confío en que solo tú eres capaz de librarme, de sanarme, de levantarme, mi Dios. Gloria a ti. Te alabo y te bendigo en tu gran amor, Dios omnipotente, tú mi Dios. Gracias por ese amor. Gracias por ser mi Dios y por dejarme conocerte y por permitirme, en medio de mi angustia, en medio de mi dolor y de mi pena, acudir a ti. Y gracias porque, a pesar del tiempo que he vivido apartado de ti, no me reprochas. Por el contrario, me esperas de brazos abiertos, porque eres un Padre misericordioso. Gloria a ti, mi Dios. Te alabo y te bendigo, Señor. Y que todo cuanto respire te alabe y te bendiga. Gloria, aleluya, Señor. Amado mío, mi Dios, mi Padre, tú me diste forma, tú me hiciste y me amas. Te doy gracias. Enséñame hoy a ser un triunfador en tu amor y en tu poder. Fortaléceme con el poder de tu preciosísima sangre y pon a tono mis habilidades para hacerle frente a todo tormento, a toda frustración, a todo dolor, a toda pena, a todo decaimiento. Que tu poder en mí, Señor, comience desde este mismo instante a transformar, a dar vida, a levantar fuerzas, a purificar y a sanar. Gracias, divino Dios. Me postro de rodillas y a ti, Señor, alzo mis brazos. Como Moisés lo levantaba, Señor, y entonces la batalla se comenzaba a ganar, hoy miro al cielo y vuelve la esperanza. Con mis brazos en alto a ti suplico y a ti doy gracias, mi Dios. Llévate todo vestigio de depresión y de tristeza y devuélveme el gozo y la alegría. Sé que aunque este llanto me esté atormentando durante la noche, tú vendrás sobre mí y al despuntar el alba me devolverás la alegría y me darás la confianza en este instante para esperar ese nuevo día en que de nuevo brillará la luz y podré gozarme de ese azul del cielo y podré gozarme del aire que respiro y disfrutar de toda la belleza que hiciste, de las aves, de las flores, de los árboles, de las frutas, de la gente que me ama y que me rodea y que sé que eleva a ti también una oración por mí. Oh Dios Altísimo, oh Dios Omnipotente, Padre, Hijo y Espíritu Santo, un solo Dios, trino y todo amor, pleno de misericordia, tú que no has limitado los perdones, tú que perdonas, tú que amas sin condición, porque eso es el amor, y el amor eres tú. Invoco a toda la corte celestial, a todos los coros de ángeles,
junto con la Santísima Virgen María, esa que nuestro Padre escogió entre tantas, para encomendar tu niñez y para que te acompañase en cada instante de tu camino aquí en la tierra, en medio de los hombres. A ellos pido para que, por su poderosa intercesión ante ti, divino Dios, vengan en mi auxilio con su divino poder y limpien mi corazón de toda miseria. Y tú, Padre, que escuchas una oración intercesora, escúchales y lléname de fe, de ánimo. Lléname de fuerzas y de esperanzas, oh Dios. Señor mi Dios y mi Salvador, día y noche quiero vivir clamando ante ti, porque como dijo nuestro Señor Jesús, orad sin cansancio, orad a tiempo y destiempo, orad sin desanimar, pero pedid con fe, orad con fe. Que mi plegaria, oh Dios, llegue a tu presencia, como se eleva el incienso en el aire, Señor. Inclina tu oído a mi clamor. Estén tus oídos atentos a la voz de mi plegaria. Porque saturado de infortunios estoy, y mi vida está al borde del abismo. Pero tu mano, Señor, la has tendido a mí, y me sujeto a tu mano y me fortalezco en esa verdad de ese amor vivo, de ese amor con el que me amas como nadie nunca me podrá amar. Ven, Dios de poder y de ternura, ven y convierte mi lamento en baile, transforma mi depresión y mi tristeza en alegría y optimismo. Hazme llenar nuevamente con el gozo de tu salvación y muéstrame las maravillas de tu reino. Aumenta mi fe y mi confianza en ti para que entonces pueda ver la gloria de Dios. Alabado y bendito sea tu nombre, oh Dios eterno y glorioso. Seas por siempre, Señor, bendito y alabado. Yo, con gozo y confianza, te seguiré alabando y dándote a ti toda la gloria y todo el honor, aún en medio de esta tristeza que siento que me mata y me acaba con el alma y con la alegría, porque como nuestro Padre ha dicho, aférrate a Dios, resiste al demonio y éste huirá de ti. A ti me aferro, mi Dios, en ti confío y en oración viviré, hasta que encuentre tu auxilio y tu gracia me devuelva la esperanza, porque creo y confío en ti. Creo, Jesús, que mi Padre no desprecia una oración hecha en tu nombre, y porque creo que tú eres el Hijo de Dios, el que anunciaron los profetas, el que había de venir por nuestra salvación. Te alabo y te bendigo, oh Dios. Quédate aquí a mi lado, Jesús. Sé que estás aquí. Quiero edificar mi vida desde tu mirada dulce y compasiva. Ven, mi Jesús, háblame al corazón y dame la fuerza para caminar firme y seguro. Yo, por tu inmensa bondad, estoy convencido que, aunque todo el mundo caiga a mi derecha y a mi izquierda, yo no quedaré defraudado, porque tu amor y tu verdad me sostienen. Porque tu amor, Señor, conmigo está. Porque mi corazón se está llenando de esa fuerza viva de tu amor. Porque tu amor, Señor, está llenando los vacíos de mi corazón. Ven, entra a mi corazón, tomas la llave de mi corazón y ábrelo. Mira todo cuanto hay en él que no corresponda a ti. Mira todo cuanto hay en él que me pueda apartar de ti. Sácalo, Señor. Vacía mi corazón de las impurezas,
Vacía mi corazón de la mentira e inúndalo con tu amor y con tu gracia. Inclina tu oído hacia mí y ayúdame en lo adelante a no desanimarme, porque a veces esta terrible soledad del alma aterra mi vida. Ayúdame a desterrar de mi vida la tristeza y la depresión por tu amor, por tu compasión y porque eres Dios y mi Señor. A ti levanto mis ojos, Jesús. A ti levanto mis ojos, oh Padre Altísimo. Y en esta presencia viva con Dios me regocijo, me renuevo, me restauro, me sano y me libero. Y te doy gracias. Cantaré mis alabanzas a ti y declararé tus maravillas al mundo y proclamaré tu grandeza, mi Dios y mi Señor, y daré testimonios de tu poder y llevaré esperanza a mis hermanos y podré contarle cuántas maravillas tú estás haciendo en mí. Te daré gracias eternamente. Confío, mi Señor, en que en este mismo momento me envuelves con tu amor y me vas sanando. Vas sanando todas las heridas de mi corazón. Vas sanando mi pasado y vas sanando mi hoy. Ven, oh Dios Altísimo, gracias, mi Señor, que me has devuelto la esperanza y me estás ayudando a ver. Porque tu amor llena mi soledad y porque tu amor me devuelve la esperanza y porque en ti encuentro las fuerzas para luchar por estos que me aman, por estas razones para seguir. Porque si hay tantos que no me aman, hay pocos que me adoran y por ellos y por ti me voy a levantar. Porque tú me has levantado y porque de tu mano quiero caminar, mi Dios. Que en lo adelante toda mi vida sea siempre para glorificarte, amado mío. En el nombre poderoso de Jesús, Padre, te entrego esta oración que nace de mi corazón. Tú, Señor, Dios compasivo y bondadoso, lento para enojarte, pero rico en amor y fidelidad, te suplico, vuelve hacia mí tu rostro y ten piedad de mí. Fortaléceme, porque quiero ser tu servidor. Sálvame, que soy tu hijo, oh Dios eterno y glorioso. Amado Dios, inmensa fuente de amor y fortaleza, te alabo y te bendigo. Tú que conoces bien mi vida, conoces mis anhelos y también mis necesidades. Por eso, hoy me acerco hasta ti para pedirte que seas mi amable compañía cuando me sienta solo. Aún en medio de la tristeza no sienta soledad. Te entrego, Señor, en este instante mis angustias, mi soledad, mi tristeza y mi pena. Dame tu brazo, ilumina mis días y ayúdame a vivir en dicha, en triunfo y en bendición. Yo te pido perdón por mi pecado, por mi duda, por mi desamor, por las veces en que he hablado duro a quien no se lo merece. Incluso si se mereciera una palabra fuerte, no te agradaría, porque tú nos diste, Señor, muestra de amar y de responder con amor incluso a aquellos que nos responden con injusticias, con calumnias. Padre eterno,
Tú conoces bien lo que es el sufrimiento porque Jesús lo ha vivido. Siendo Dios, también se hizo hombre verdadero y sufrió un tormento. Y por esa dolorosa pasión, crucifixión y muerte de nuestro Señor, es que puedes entender que no es sencillo sobrellevar el sentimiento de soledad, que también lo vivió nuestro Señor Jesús en el huerto de los olivos y lo vivió en la cruz cuando solo Juan, María Magdalena y su madre, la Santísima Virgen, fueron los que estuvieron ahí al pie de la cruz. Tú bien sabes que no es fácil ni sencillo estar lejos de las personas que amamos. Por ese dolor de nuestro Señor Jesús en la cruz, te ruego, dame fuerza para poder superar este sentimiento. Y a pesar de la traición y del desprecio, te pido también que colmes mi vida de comprensión y entendimiento. Y no permitas que esos pensamientos perversos inunden mi mente de soledad y de odio y de rencor. Por el contrario, enséñame haberme reflejado en ti y aprender como tú desde la cruz, a pesar de toda la calumnia, de todo el dolor, de todos los azotes y los golpes y las injusticias y la traición y la negación. Yo en mi dolor, en mi soledad y en la traición que he vivido, pueda decir como tú, Padre, perdónales, porque no saben lo que hacen. Y que sea, Señor, tu Santo Espíritu quien mora en mí, divino huésped del alma. Ven, ven a darle sentido a mi vida. Ven, ven a poner en mí palabras, pensamientos, actos, para que imitando a Cristo agrade a mi Padre, y agradando a mi Padre encuentre su gracia, su amor, su divinidad, su consuelo, su bendición. Te pido, mi Dios, que ilumines con tu hermosa luz mi vida. Llena mi corazón de tu amor y bondad y permíteme encontrar respuestas a mis súplicas y que tu auxilio, ese que viene del cielo, descienda sobre mí. Yo desde ya te digo, Señor, gracias, porque sé que tus promesas son eternas y tú cumplirás tu palabra en mi vida. En fe lo creo y te alabo y te bendigo y me gozo en la plena certeza de recibir lo que espero, porque a pesar de que no te veo, creo, te amo y confío. Y un día espero estar en ese mundo invisible para la carne, pero que es ese mundo maravilloso, allá en el reino de los cielos donde vives tú. Confío en ti y en tus maravillosas promesas. Confío, mi Señor, en que tú eres quien me guía. Y sé que está en mis manos y en tu gracia, por tu bondad y por tu auxilio, salir de esta sensación de tristeza y soledad, porque tú sanarás mis pensamientos, porque tú me enseñarás a perdonar, porque tú me devolverás razones suficientes para comenzar de nuevo y para abrazar a estos seres maravillosos que verdaderamente me aman y me necesitan. Permíteme relacionarme contigo, mi Dios, y encender en mi vida una hermosa luz de servicio a mi prójimo, porque bien sé que tú has dicho que por el amor seremos juzgados y que todo cuanto hagamos con uno de los tuyos es contigo que lo estamos haciendo. Amado Dios,
Es en ti donde están mi vida, mis victorias y mi liberación. Y en ti me gozo, porque ahora tú vives y moras en mí. Eres tú esa brisa fresca en medio del desierto. Eres tú la serenidad viva en medio de la más fuerte de las tormentas. Y eres ese amigo que me colma de consuelo en medio de la tormenta. Gracias por escuchar mi oración. Y gracias porque sé que en ti encuentro de ese amor incondicional y sin medida. Gracias, mi Señor. Oh Jesús, cuida siempre de mí, sobre todo hoy, en este día y en lo adelante. Fortaléceme, mi amado. Fortaléceme tú y restaura mis fuerzas. Quiero confiar en ti cada día. Aumenta mi fe. Te la pido, Señor. Como fruto de tu amor, aumenta mi fe. Aumenta mi esperanza. Aquí estoy delante de ti, renovado, con nuevas esperanzas y nuevas fuerzas. Aquí me tienes delante de ti para ponerme en tus manos y para que tu voluntad se haga en mí y todo cuanto hagas en mí. Yo te doy gracias, mi Señor. Dame un corazón nuevo, Señor, para poderte amar como tú esperas de mí. Un corazón nuevo para entonces poder perdonar a todo el que me ha herido y a todo el que me ha hecho sufrir. Porque tu amor sé que todo lo sana y todo lo restaura. Ayúdame para que yo pueda ser mejor cada día. Yo confío en que con tu ayuda y con tu brazo poderoso, yo podré mejorar muchas cosas que en mi debilidad de carne, tú también sabes que no están bien. Por eso te pido, permíteme caminar este camino de tu mano. Camino estrecho y puerta angosta, pero que de tu mano es seguro. Perdóname, sobre todo si he hecho daño a alguien, si he despreciado y si he hecho sufrir a los que me aman. Y bendice a quien haya hecho sufrir con mis actitudes. Señor, dame el perdón hoy. Dame el perdón del mañana y el de siempre. Pero dame también el poder y la voluntad de perdonar a los demás como tú lo has tenido siempre conmigo. Dame la alegría necesaria para poder vivir. Dame fuerzas para no llenarme de temor en los momentos de dificultad. Dame fe para saber que nunca me abandonarás. Y concede a mi corazón toda la paz y serenidad para afrontar los duros momentos que no soy capaz de cambiar por mí mismo. Gracias, mi Dios. Yo te amo, Señor, y quisiera demostrártelo con mi vida. Ayúdame, Señor. Sé que todo de tu mano es más fácil. Y en tus manos me pongo, y en tus manos pongo también a mis seres amados, y amigos, bienes, y a mi relación contigo. En ti espero, mi Dios. Gracias. Gracias por este tiempo, gracias por tu bondad. Gracias por devolverme la esperanza, gracias porque ahora, Señor, y en lo adelante, vivir contigo será garantía de felicidad y de gozo eterno. Gloria, aleluya, Señor. Sobre mí, las gracias divinas del cielo, tu amor y tus bendiciones desciendan y me acompañen siempre. Yo te las pido confiando en tu amor, mi Dios y Señor, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amén.